Уе зӕр хорз, национ телеуынынады эфир дарддӕр хӕццӕ кӕны информацион равдыст хабӕрттӕ студийы Гугкаты Иринӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ программӕйы. Ивгъуыд къуыримӕ абаргӕйӕ ковиды ныхмӕ вакцинаци чи ацыд, уыцы адӕмы нымӕц фӕфылдӕр 63%. Ацы бӕрӕггӕнӕн фехъусын кодтой оперативон штабы, цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады ӕмбырды, уый радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны архайын райдыдтой скъоладзауты иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕныны онлайн-курсытӕ. Сабитимӕ кусынц республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Ирд литературон курдиаты хицау ацы аз Дзанайты Иваны райгуырдыл ӕххӕст кӕны 125 азы. Нигеры ӕрымысыдысты фысджыты цӕдисы, ныхас кодтой фыссӕг ӕмӕ тӕлмацгӕнӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл. Оперативон штабы радон ӕмбырды ӕрныхас кодтой коронавирусы уавӕрыл Цӕгат Ирыстоны. Иууылдӕр медицинон уагдӕттӕ фӕнысан кодтой коронавирусӕй рынчынты бӕрц кӕй фӕкъаддӕр, уый. Уӕдӕ фылдӕр кӕны вакцинаци чи скодта, уыдоны нымӕц дӕр. Дзырдӕн зӕгъӕм, Уӕрӕсейы цӕстдарды управлени куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 63 проценты онг фӕфылдӕр ивгъуыд къуыримӕ абаргӕйӕ. Сергей Меняйло ацы дыууӕ куыстуатӕн бахӕс кодта биноныгдӕрӕй ӕркӕсын, ӕнӕдохтыры амындӕй коронавирусӕй дзӕбӕх кӕнынӕн хостӕ цы афтектӕ уӕй кӕнынц, уыдонмӕ ӕмӕ сын сӕ лицензитӕ байсын, уаг куы халой, уӕд. Ӕмбырды фӕлгӕты сӕргълӕууӕг ӕрфарста диабетӕй рынчын сывӕллӕттӕн тестытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый тыххӕй дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ фаг кодтой сывӕллӕтты туджы бӕрзӕнд барыны аппараттӕ. Фӕлӕ уыдонмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕрӕджы республикӕмӕ ӕрластой концентратортӕ. Ныридӕгӕн сӕ байуӕрстой. 100 концентратормӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Республикӕмӕ ма ӕрбафтдзӕн биологон препараттӕ дӕр. Фӕнысан ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ туаггуыры ӕртӕ станцӕйы тагъд рӕстӕджы сӕ бынӕттӕ снысан кӕндзысты. Ӕмбырды фӕлгӕты Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы сӕргълӕууӕг рахаста фӕнд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студентты дистанцион хуызы ахуыры аргъӕвын фыццӕгӕм декабрьмӕ. Астӕуккаг ӕмӕ профессионалон ахуырады минӕвӕртты та къуырисӕрӕй комкоммӕ ахуыртӕм раивын. Иууылдӕр ацы хъуыдыимӕ сразы сты. Ӕвддӕс ног автобусы ратдзысты Ӕрыдон ӕмӕ Горӕтгӕрон районты, уыимӕ Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодтой Цӕгат Ирыстоны хицауады ӕмбырды. Премьер Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уый у ахсджиаг хъуыддаг. Фыццаджыдӕр, уый фӕзындзӕн сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл. Дзанайты Барисы фӕдзӕхстмӕ гӕсгӕ Дыгуры районӕн республикӕйы бюджетӕй рахай кӕндзысты 3 милуан сомӕй фылдӕр. 200 000 сомы та фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй рауӕлдай кӕндзысты Бирӕгъзӕнджы 240 азы бӕрӕгбонмӕ. Ноджы 600 000 сомы бахардз кӕндзысты Фарныхъӕу ӕмӕ Зилгӕйы культурӕйы хӕдзӕрттӕн сценикон уӕлӕдарӕс балхӕнынӕн. Хицауады уӕнгтӕ сразы сты ковид рынчынты реабилитацийы проектимӕ дӕр. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Айдарты Алинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, пациенттӕ се нӕниздзинад фидар кӕндзысты санаториты ӕмӕ республикӕйы реабилитацион центрты. Уый тыххӕй сын лӕвӕрд цӕудзӕн 12 боны. Хъӕугӕ хостӕй уӕлдай семӕ кусдзысты психологтӕ, араздзысты сын дзӕбӕхгӕнӕн физкультурӕ ӕмӕ алыхуызон пайда процедурӕтӕ. Уже практически 2 года мы боремся с коронавирусной инфекцией на территории нашей республики, и различная поддержка такого рода нашим жителям, она необходима. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Дзанайты Барис фембӕлд Россети Цӕгат Кавказ куыстуаты генералон директоры хӕдивӕг Сергей Поляковимӕ. Ӕрныхас кодтой регионы электрон хызӕгты хӕдзарады уавӕрыл ӕмӕ къабазы рӕзты фарстатыл. Стӕй ма электрон тыхӕн фидыны фӕтк фӕхуыздӕр кӕнын цы мадзӕлттӕ хъӕуы, ууыл дӕр. Сергей Поляков куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фиддонтӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ не ххӕст кӕнынц цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстуӕттӕ. Ӕмӕ фарстайыл хъӕуы ӕнӕмӕнг бакусын. Дзанайты Барис фӕбӕрӕг кодта, коммуналон инфраструктурӕйы 80 проценты кӕй сты заууат уавӕры. Хъӕуы йӕ сног кӕнын. Фиддонты фарста у риссаг. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, къабазы стыр хӕстӕ уавӕрмӕ хъӕуы лӕмбынӕг ӕркӕсын. В этом году те обязательства, которые перед нами стояли в плане инвестиционной программы, мы выполняем. В плане подготовки к осенне-зимнему периоду, к УЗП. 2021 паспорт получен. Паспорт готовности – это крайне важно для компании. Что касается платежной дисциплины, все, что касается федерального, регионального, местного бюджета населения, мы идем очень хорошо по субъекту. Единственный вопрос у нас – это платежная дисциплина предприятий жилищно-коммунального комплекса. Подписано ряд поручений после встречи Сергея Ивановича, главы республики, с президентом Российской Федерации о реформировании, о, значит, модернизации этого сектора ЖКХ. Поэтому со следующего года уже работы у нас начинаются и по Беслану. Ну и также в планах стоит эту работу вести на всей территории нашей республики в разных районах. Поэтому, конечно, совместная наша деятельность, она необходима. Конечно, сегодня проблемы с платежами, которые существуют на территории республики, это проблема острая. Поэтому прирост, конечно, здесь не должен быть. И для этого мы все вместе должны находить те способы, те возможности, чтобы избегать вот этого большого прироста. Дарддӕр та коронавирусы инфекцийы тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны низы тых чысыл фӕсаст, фӕлӕ эпидемиологон уавӕр уӕддӕр нырма у зӕрдӕхсаинаг. Специалистты сӕйраг амынддзинад вакцинаци ацӕуын, цӕмӕй цӕрджытӕм сӕвзӕра коллективон иммунитет. Иутӕ ацы хъуыдыимӕ разы сты ӕмӕ прививкӕтӕ дӕр скодтой, фӕлӕ се ппӕт афтӕ нӕ хъуыды кӕнынц. Нӕ уацхӕссӕг Калоты Дзерассӕ бацархайдта фарста раиртасыныл, аныхас кодта республикӕйы цӕрджытимӕ, стӕй дохтыртӕ ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон специалисттимӕ дӕр. Дзерассӕ, табуафси, дӕуӕн ныхасы бар. Бузныг дын, Ирина. Прививкӕ, QR-кодтӕ ӕмӕ вакцинаци. Не ппӕт дӕр бафиппайдтам ацы дзырдтӕ. Фӕстаг рӕстӕг нӕ ӕрвылбоны ныхасы арӕхӕй-арӕхдӕр кӕй абухынц. Фыццаджыдӕр уал не ргом аздӕхдзыстӕм статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм. Зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны ӕдӕппӕтӕй вакцинаци ацыдысты 166 009 адӕймаджы. Уыдонӕй 171 337-ӕй вакцинацийӕн скодтой йӕ дыууӕ компоненты дӕр. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ 60 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕй вакцинаци ацыдысты 35 844 адӕймаджы. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй коллективон иммунитет сӕххӕст кӕнынӕн вакцинаци хъуамӕ ацӕуой цӕрджыты 80%. Уырдӕм хауынц, низ йӕхиуыл чи бавзӕрста, уыцы цӕрджытӕ дӕр. Чысыл бӕлвырддӕр ӕрдзурдзыстӕм QR-кодты тыххӕй дӕр. QR-код райсын йӕ бон у вакцинацийы цикл ӕххӕстӕй чи ацыд, уымӕн. Фӕстаг афӕдз ӕрдӕг коронавирусы низӕй рынчын чи уыд ӕмӕ паддзахадон лӕггӕдты йӕхи чи срегистраци кодта, уыдон. Ахсджиаг у, цӕмӕй низӕй рынчын кӕй уыди адӕймаг, уый нысангонд уа федералон регистры дӕр. Ацы адӕм QR-код ӕнцонӕй райсдзысты. Ныр та иннӕ къорд адӕм. QR-код райсын йӕ бон нӕу, низӕй рог хуызы рынчын чи уыд, уыимӕ ма дохтыры ӕххуысмӕ чи нӕ бацыд, уыдонӕн. Вакцинацийы цикл ӕххӕстӕй чи нӕ ацыд, ома дыууӕ компонентӕй ӕрмӕст фыццаг чи скодта, уыдон райсдзысты ӕрмӕст сертификат. QR-код фӕзындзӕн ӕрмӕст дыккаг прививкӕйы фӕстӕ. Вакцинаци чи ацыд, уыдонӕн QR-кодӕй пайда кӕнын сӕ бон у афӕдз. Коронавирусӕй рынчын чи уыд, уыдонӕн та афӕдзы рдӕг. Афтӕмӕй нӕ бон ахӕм хатдзӕгтӕ у скӕнын, ӕмӕ специалисттӕ коллективон иммунитет кӕй хонынц, уымӕн сӕвзӕрын нырма йӕ бон нӕу. Ууыл абон дзурынц нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады дӕр. Последние недели мы отмечаем. Фӕстаг цалдӕр къуыри нӕ республикӕйы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци чи скодта, уыдоны нымӕц у 13 000-ӕй фылдӕр. Фӕлӕ уӕддӕр афтӕ зӕгъӕн нӕма ис, ӕмӕ ӕмбӕлгӕ бӕрӕггӕнӕнмӕ хӕстӕг кӕнӕм. Цӕрджыты зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, низӕй хи бахъахъхъӕнынӕн ӕнӕмӕнг кӕй у прививкӕ скӕнын. Прививкӕ чи скодта, уыдоны нымӕц нӕ республикӕйы чысыл фӕфылдӕр. Цӕрджыты хъуыдытӕ алыхуызон сты. Уӕхӕдӕг сӕм байхъусут. Вакцинӕйы цалдӕр хуызы нӕм ис ӕмӕ цавӕр цӕстӕнгас дын ис? Нормайыл не ууӕндын, нормагӕр гыццыл рӕстӕг рацыдис. Аз дыууӕ куы рацӕуа, уӕд уже бӕрӕг уыдзӕнис. Уӕд бацӕудзӕн ӕмӕ скӕндзӕн ацы прививкӕ ӕнӕмӕнгӕй. Уӕд уый тыххӕй ма тынг зынтӕй фервӕзтӕн. Ну, дохтыртӕ куыд дзурынц, уымӕ гӕсгӕ хъӕуы уый ӕвзӕр нӕу. Куыд ӕмбарын, афтӕ уымӕ гӕсгӕ, фӕлӕ алкӕмӕн нӕ цӕуы, нӕ хъуамӕ цӕмӕй вакцинаци скӕна, уый тыххӕй дӕ хъуамӕ дохтыртӕ басгарой. Нӕ сын уӕддӕр кӕронмӕ. Не скодтон. Нӕ уӕндын мӕхӕ. Ницы мбарын ацы низӕн зыппындӕр. Ӕз вакцинӕ нӕ кӕндзынӕн, уымӕн ӕмӕ уже сдзӕбӕх дӕн ӕмӕ нӕ дзы уынын пайда. Ӕз не скодтон прививкӕ, вакцинаци, уымӕн ӕмӕ йыл кӕронмӕ не ууӕндын. Чи сты сымах та? Мах дӕр афтӕ. Иутӕ дзурынц хъӕуы, иннӕтӕ зӕгъынц нӕ хъӕуы. Нӕ рацумӕ. Низы ныхмӕ тох кӕнынц дунейы медицинон ӕхсӕнад. Ирыстоны дохтыртӕ дӕр уыцы куысты сӕхи не вгъау кӕнынц. Республикон клиникон рынчындоны дохтыр-травматолог Къалаты Ацӕмӕз дӕр ныр ис сырх зонӕйы. Ӕрыгон специалист адӕмӕн ӕххуыс кӕны ныр фыццаг хатт куы апарахат низ, уӕдӕй нырмӕ. Уӕ хорзӕхӕй. Ӕрыгон адӕм дӕр нӕм и, ацӕргӕ адӕм дӕр нӕм и. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕзтӕ уым ницы бар дарынц. Бар дарынц. Мӕ фылдӕр зындӕр ахӕссынц низ уыцы рынчынтӕ, кӕд уымӕ ма ис сӕ сопутствующий низтӕ. Кӕмӕдӕр сӕкӕры низ, кӕмӕдӕр инфаркт, инсульт. Мӕ уыцы сопутствующий низ сӕ иу дӕр иумӕ адӕймагӕн йӕ низ, ныры низ зындӕр ахӕссын кӕнынц. Тынг зын у уыцы дзаумайы кусын уӕлӕндарӕсы. Йӕ уыцы рӕстӕгмӕ цас вӕййӕм ам, йӕ уыцы уӕлӕндарӕс махыл вӕййы, ласгӕ нӕ ракӕндзынӕ, гомӕй нӕ бакӕндзынӕ ӕмӕ дзы адӕймаг нӕуи дӕр рӕстӕгмӕ гӕсгӕ адӕймаг бафӕллайы рынчынтимӕ архайын. Мӕ уый уӕлей дӕр ма уыцы уӕлӕндарӕс дӕр адӕймаджы уӕзмӕ ӕфтауы раст зӕгъыс. Цӕрджытӕн зӕгъин еуимӕ сӕхи хъахъхъӕнӕт фыццаджыдӕр. Стод къаддӕр бирӕ адӕм кӕм и, уырдӕм ма цӕуӕд. Ӕхсӕнадон бынӕттӕм, нӕ? Ӕхсӕнадон, о. Мӕ кӕд и гӕнӕн уӕд гыццыл бабыхсын хъӕуы, мӕ фылдӕр рӕстӕг сӕ хӕдзары куыд уой, мӕ адӕмимӕ къаддӕр куыд ӕмбӕлой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уӕд ацы низ дӕр къаддӕрӕй-къаддӕр кӕндзӕн, мӕ адӕм дӕр афтӕ бирӕ рынчындонмӕ нал хаудзысты. Бузныг дын иу хатт ма зӕгъын, Ацӕмӕз, дӕ рӕстӕг нын кӕй нӕ бавгъау кодтай ӕмӕ немӕ кӕй аныхас кодтай, уый тыххӕй. Уавӕрӕн хатдзӕгтӕ скӕнын ӕнцон нӕу. Мах бацархайдтам алывӕрсыг информаци ссарыныл ӕмӕ йӕ адӕмы размӕ рахӕссыныл. Ирина? Бузныг, Дзерассӕ. Мах та дарддӕр хӕццӕ кӕнӕм нӕ программӕ. Уӕвгӕ пандемийӕ ивддзинӕдтӕ бахаста царды алы къабӕзтӕм. Уавӕр хынцгӕ ныртӕккӕ бирӕ куыстуӕтты архайд рахызт дистанцион хуызмӕ. Ныридӕгӕн онлайн хуызы хи бацӕттӕ кӕнӕн ис иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ дӕр. Дӕсӕм, иуӕндӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕн ныр фӕзынд ног гӕнӕн фӕлварӕны агъоммӕ ног зонындзинӕдтӕ райсын ӕвзӕрст предметӕй. Лӕвар нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы хъӕппӕрисӕй Цӕгат Ирыстоны скъолаты фӕзындзысты онлайн ахуыртӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ бацӕттӕ кӕнынмӕ ахуыртӕ аразынц нӕ республикӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Архонкӕйы дыккӕгӕм скъолайы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн ахуырты райдайӕны размӕ ӕнӕмӕнг скусын кӕнынц ноутбуктӕ. Электрон ахуырты фӕтк сӕм сӕ ахуыргӕнӕг куы арвиты, уӕд сӕрмагонд ссылкӕйы ӕххуысӕй ног лӕвар онлайн-скъолайы лекцитӕм байхъусынц. Ныр нӕ республикӕйы хистӕр кълӕсты скъоладзаутӕ репетиторты боны фӕткмӕ баст нал сты. Могу заниматься собственным тайм-менеджментом и выбирать. Мӕхи фадӕттӕм гӕсгӕ мӕ бон у кусын, мӕ бон у ӕвзарын, кӕд хуыздӕр уыдзӕн урокмӕ байхъусын ӕмӕ бакӕсын, уый дӕр, уымӕн ӕмӕ баззайынц программӕйы видеоурокты хуызы. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны вебинарты лекцитӕ алы предметӕй дӕр цалдӕр боны фӕстӕ фӕзынынц интернеты тыгъдады. Ӕмбӕлгӕ зонындзинӕдтӕ сын хай кӕнынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ Ассоциация молодых педагогов-ы минӕвӕрттӕ. Ӕрмӕджытӕ равзарынц ӕрвылбон дӕр къуырисӕрӕй майрӕмбонмӕ фӕссихор. Гуманитарон предметтӕ техникон ахуыртимӕ нӕ хӕццӕ кӕнынц. Онлайн-формат методисттӕ ӕмӕ ахуырдзауты ахастдзинӕдтыл ӕвзӕрырдӕм нӕ фӕзыны. В очном формате мы как бы Комкоммӕ форматы рӕстӕг ахуыргӕнӕгимӕ нӕ бастдзинад нӕ хӕлы. Ахуыргӕнӕг нын бакӕсы лекци, уый фӕстӕ ма нӕм фарстытӕ куы сӕвзӕры, уӕд сын бӕлвырд дзуапп ратты. Ӕнцон ма уымӕй у ӕмӕ лекцимӕ байхъусгӕйӕ ахуыргӕнӕгӕн фехъусын кӕндзынӕ, бамбӕрстай ӕрмӕг ӕви нӕ. Уӕлӕмхасӕн платформӕ фӕлварӕнты агъоммӕ саразын бахӕс кодта нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Эпидемиологон уавӕр хъуамӕ ахуырадон процесс ма фӕкъуылымпы кӕна. Проект куыд ӕххӕстгонд цӕудзӕн, уымӕ йӕ хъус дары ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Албегты Эллӕ. Онлайн-форматы фӕлварӕнмӕ цӕттӕгӕнӕн ахуыртӕ ахӕсдзысты дыууынӕм майы онг. Все темы кодификатора за эти 40 Кодификаторы темӕтӕм гӕсгӕ ацы 40 урочы фӕлгӕты алы предметӕй дӕр скъоладзаутимӕ ӕрдзурӕн ис цавӕрдӕр хӕслӕвӕрдтыл бакусын вебинары фӕлгӕты. Фылдӕр хатт спайда кӕнӕм презентацийӕ. Лӕвар онлайн-скъолайы фӕрцы иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны рӕстӕг баллты бӕрцмӕ бафтдзӕн, уый та алы абитуриенты дӕр фӕхӕстӕгдӕр кӕндзӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны бюджетон бынатмӕ. Ахуыргӕнджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, иууыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнӕн райсӕн ис къуыри дыууӕ хатты сахатгай алы скъоладзау дӕр йӕхиуыл куы куса, уӕд. Гӕззаты Зӕринӕ, Дана Малышева, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мадӕлты боны агъоммӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сарӕзтой хӕрзаудӕн акци «Твори добро», зӕгъгӕ, йӕ хӕс у бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух адӕммӕ фӕкӕсын. Активисттӕ бабӕрӕг кодтой 10 бинонты республикӕйы алы районты, балӕвар сын кодтой хӕдзары хъӕугӕ техникӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Гуыриаты Индиана у бирӕсывӕллонджын мад. Пец ын ӕрбаластой, уый куы федта, уӕд йӕ цӕссыгтӕ бауромын сылгоймаджы бон нӕ баци. Йӕ зӕронд пец рагӕй дӕр нал куыста. Стыр бинонтӕн та ӕнӕхъӕугӕ кусӕнгарзӕй зын у. Уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн сӕрмагонд ӕнӕлактозӕйӕ хӕринаг кӕнын кӕй хъӕуы, уымӕ гӕсгӕ. Я даже не ожидала. Ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, мӕхи пец мӕм фӕзындзӕн, уый. Раздӕр горӕты бинонтӕ цардысты хъӕуы, фӕлӕ сӕ чызджы ӕнӕниздзинад бынтон хорз кӕй нӕу, уымӕ гӕсгӕ сӕ бахъуыд горӕтмӕ раивын. Фатер исынц хаццоны, ууыл дӕр хардз кӕнынц, стӕй ма ӕхсӕз сывӕллоны хӕринаг ӕмӕ дзаумӕттӕй ифтонг кӕнын хъӕуы. Безглютеновое питание постоянно. Ӕнӕглютенӕй хӕринаг кӕнынмӕ ӕппыныдзух духовкӕйы хъуыди, уый тыххӕй-иу сыхӕгтӕм ацыдтӕн сӕ пецӕй спайда кӕнынмӕ. Дзоблаты Альбинӕйӕн загътон мӕ курдиат ӕмӕ мын ныфс бавӕрдта, кӕй нӕм фӕзындзӕн нӕхи пец, уымӕй. Абон та мӕ цинӕн кӕрон нӕй. Тохъайты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ та цӕрынц Джызӕлы. Балӕвар сын кодтой уазалгӕнӕн. Бинонтӕн уый у тынг хъӕугӕ дзаума. Хӕрзаудӕн акци «Твори добро» сарӕзтой мадӕлты бӕрӕгбонмӕ Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ бирӕсывӕллонджын бинонты иугонд организациимӕ. Акци саразынӕн баххуыс кодта меценат Юлия Серых. Бабӕрӕг кодтам бирӕсывӕллонджын бинонтӕ алы районтӕй. Нӕ хъуыдыдзинад ӕрцыди, уый тыххӕй ма мады бон у ӕмӕ нӕ къухы фадат фӕци балӕвар сын кӕнын бытовой техникӕ ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй сын арфӕгонд ныхӕстимӕ балӕвар кодтам хёсы техникӕ. Мӕн тынг раарфӕ кӕнын фӕнды Юлия Серыхӕн хёй руаджы абон та мах бабӕрӕг кодтам хӕхӕм диссаджы лӕвӕрттӕ бахастам бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Акцийы руаджы республикӕйы 10 бинонтӕн балӕвар кодтой техникӕ, дзаумӕтты хсӕн машинӕ, пецтӕ, хъармгӕнӕнтӕ ӕмӕ уазалгӕнӕнтӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ архайынц бирӕсывӕллонджын ӕмӕ ӕххуысцух бинонтӕм ӕппыныдзух сӕ цӕст дарыныл. Хуасдзауты Алинӕ, Козаты Валерия, Игорь Войцховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны культурӕйы сгуыхт архайӕг Газайты Зояйы схорзӕхджын кодтой Ирыстоны намысы майданӕй. Республикӕйы телеуынынад ӕмӕ радиойы райрӕзтмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Сӕрмагонд бардзырд бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Газайты Зоя йӕ дӕсныйады ис 1966 азӕй нырмӕ. Райдыдта звукооператорӕй ӕмӕ сси уӕлдӕр къӕпхӕны звукорежиссер. Зояйы руаджы бахъахъхъӕнын ӕмӕ нымӕцон хуызмӕ раивын бантыст Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеранты хъӕлӕстӕ, спектакльтӕй скъуыддзӕгтӕ, рагон зарджытӕ. 2018 азы та рацыд Газайты Зояйы аудиоӕмбырдгонд «Ирон фӕндыр». Ис дзы Хетӕгкаты Къостайы уацмыстӕ, кӕсынц сӕ ирон театры алы фӕлтӕрты актертӕ. Абон дӕр Газайты Зоя фӕллой кӕны, кусы паддзахадон телерадиокомпани «Алани», национ телекомпани «Осетия Ирыстоны» дӕр у сӕрмагонд программӕйы автор. Дзӕуджыхъӕуы скъоладзаутӕн экскурси сарӕзтой ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады цӕгатирыстойнаг управленийы. Сывӕллӕттӕн радзырдтой, куыд хъуамӕ архайой ирвӕзынгӕнджытӕ, Равдыстой сын сӕрмагонд техникӕ дӕр. Мидхъуыддӕгты министрады кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлтты ахадындзинад егъау у. Се руаджы сывӕллӕттӕн ӕнцондӕрӕй бамбарын кӕнӕн ис зынгсирвӕзтыты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын. кӕныны хъуыддаг куыд ахсджиаг у, уый. Уымӕй уӕлдай ма сывӕллӕттӕн фадат фӕци хӕдтулгӕтӕ бӕстонӕй фенын. Мне показали машины, как работает эта техника. Мне показали, как держать рукав. И папа здесь, и мой папа здесь работает. Экскурсий арӕзт ӕрцыд конкурс «Я рисую безопасность» кӕронбӕттӕны. Мадзалы сӕйраг хӕс у ацы къабазы сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ парахат кӕнын. Уӕвгӕ та конкурсы аразджыты хъуыды сӕ нывты равдисын зынгхуыссынгӕнджыты дӕсныйад. Ӕппӕт куыстытӕй равдыстой дыууын хуыздӕр нывы. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кодта управленийы хицау Александр Харужий. Мероприятия, в которых участвуют дети, Сывӕллӕттӕ цы мадзӕлтты архайынц, уыдон тынг ахсджиаг сты куыд патриотон, афтӕ хуымӕтӕг хъомылады дӕр. Ахӕм мадзӕлттӕ кӕнӕм ӕппынӕдзух, вӕййынц алыгъуызон ерыстӕ, уӕдӕ скъолаты дӕр саразӕм мадзӕлттӕ. Ныр та ныв кӕныны конкурс сарӕзтам. Мадзал арӕзт ӕрцыд нӕ кусджыты сывӕллӕтты хсӕн. 125 азы ӕххӕст кӕны фыссӕг ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг Дзанайты Иваны райгуырдыл. Фысджыты цӕдисы арӕзт ӕрцыд фембӕлд Нигер дыууын фыццӕгӕм ӕнусы поэт, зӕгъгӕ. Нигер арф фӕд ныууагъта ирон аив дзырды, стыр ӕвӕрӕн бахаста литературӕйы райрӕзтмӕ. Мадзалы архайджытӕ уыдысты литературон ӕхсӕнады уӕнгтӕ ӕмӕ Дзанайты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Йӕ фыдыбӕстӕйӕн ӕцӕг хъӕбулы лӕггад чи бакодта, ирон литературӕйы къӕбиц йӕ уацмыстӕй чи схъӕздыг кодта, уыдонӕй иу уыд Дзанайты Иван, йӕ фӕсномыг Нигер. Ирон ӕвзагыл цы аив рӕнхъытӕй фыст бынтӕ ныууагъта, уыдон ныр дӕр ма сты актуалон. Уыдон ӕнӕмӕнг ӕрцахстой зынгӕ бынат литературӕйы. Нигер бирӕ нӕ фӕцард, фӕндзай иу азы. Фӕлӕ уыцы рӕстӕгмӕ хуымӕтӕг хохаг лӕппуйы къухы бафтыд ирон филологийы факультет сахуыр кӕнын, бацӕуын аспирантурӕмӕ, уый фӕстӕ йӕ уарзон факультеты ахуыргӕнӕгӕй акусын. Зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ лирикон уацмыстӕ кӕй фыста, уымӕ гӕсгӕ йыл сбадт ирон Байроны ном. Нигер уыди стыр психолог ӕмӕ йӕ фыст дӕр сты адӕймаджы катай, йӕ уды, йӕ уды зындзинӕдтӕ, йӕ хъуырдухӕн. Цӕмӕн афтӕ зӕгъын? Нигеры фӕндаг литературӕйы дӕр ӕмӕ царды ӕнцон нӕ уыди, бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы уыди. Ӕмӕ-иу катай кодта, куыд, цы фыста сывӕллӕттӕн дӕр сӕрмагондӕй. Ныффыста аргъӕуттӕ адӕмон сфӕлдыстадмӕ гӕсгӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн дӕр фыста. Стӕй йӕм ис бирӕ поэмӕтӕ. Цӕгат Ирыстоны Фысджыты цӕдисы куыст иу уысммӕ дӕр не нцайы, ӕдзух архайынц ирон литературӕйы рӕзтыл, уый фӕдыл аразынц фембӕлдтытӕ, не хсӕн чи нал ис, фӕлӕ ирон аив дзырды арф фӕд чи ныууагъта, уыцы фысджытӕн номарӕн мадзӕлттӕ саразынц. Ацы аз Дзанайты Иваны райгуырдыл ӕххӕст кӕны 125 азы. Уый фӕдыл Фысджыты цӕдис сарӕзта фембӕлд Нигер дыууын фыццӕгӕм ӕнусы поэт. Йӕ фӕлгӕтты тымбыл стъолы уӕлхъус фысджытӕ, ахуыргӕндтӕ ӕмӕ Дзанайты мыггаджы минӕвӕрттӕ дзырдтой Нигеры сфӕлдыстадон фӕндӕгтыл. Дзанайты Иван ныффыста фондз поэмӕйы, уыдон ныртӕккӕ сты скъолаты ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕн уагдӕтты программӕты. Нигер алӕмӕты курдиаты хицау кӕй уыд, уымӕн ӕвдисӕн, поэты дӕсныйадӕй уӕлдай ма тӕлмацгӕнӕджы куыст дӕр кӕй кодта, уый. Йӕ фӕрцы ирон ӕвзагыл сдзырдтой Гёте, Пушкин, Шевченко, Тургенев ӕмӕ ӕндӕр классикты хъайтартӕ. Куыста адӕмон сфӕлдыстадыл дӕр. Дзанайты Иван уыди не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, тынг стыр поэт, тынг стыр лирик. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ уацмысты лирикондзинадмӕ абон дӕр нырма ничима сӕххӕст ис. Ахӕм бӕрзонд, афтӕ-иу загъта Шамил Джыккайты Шамил, рухсы бадинаг Шамил-иу афтӕ загъта, зӕгъгӕ, хохаг лӕппу йӕ уӕлӕ ӕрбакодта Байраны пӕлӕз. Байрон куыд стыр поэт у, куыд стыр лирик у, романтик у англисаг адӕмӕн, ахӕм бынат ахсы махӕн та ирон адӕмӕн Дзанайты Иван. Йемӕ цӕрӕнбон бирӕ сегасӕн дӕр абонӕй абонӕй не рымысыдысты, ома рох дӕр никӕд кӕнынц, фӕлӕ йын абон йӕ ном ссарынмӕ мӕнӕ ацы мадзал чи аразы, уыдонӕн. Фысджыты цӕдисы минӕвӕртты хъуыдымӕ гӕсгӕ литературӕйы Нигеры хуызӕн ирд стъалыйы ном хъуамӕ уа ӕнусон. Уыцы нысанимӕ арӕзт ӕрцыд мадзал дӕр. Нигерӕн йӕ уацмысты ӕмбырдгонд мыхуыры фӕстаг хатт рацыд 1988 азы. Уымӕ гӕсгӕ сӕ фӕнд уыд ӕмбырды фӕлгӕты ацы фарстайыл дӕр ӕрдзурын, цӕмӕй фидӕны та чиныгдӕттӕ ӕмӕ чингуыты дуканиты тӕрхӕджытыл ногӕй фӕзына Нигеры уацмысты ӕмбырдгонд хӕрзаив, хуызджын ӕмӕ мидисджын чиныг. Гӕззаты Зӕринӕ, Бызыккаты Аланӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Хӕрзизӕр.